Shalom everyone! Welcome to your crash course to everyday Hebrew phrases that will have you sounding like a local in no time. Whether you're traveling to Israel, connecting with Hebrew-speaking friends, or just want to spice up your language game, today's video is packed with practical, fun, and super useful phrases. By the end of this video, you'll be ready to sprinkle these phrases into your conversations with confidence. So, without further ado, בואו נתחיל. Let's begin. To say, he opens the window. Say, הוא פותח את החלון. he פותח, opens, singular male, את החלון, the window. הוא פותח את החלון. To say, she opens the door. Say, היא פותחת את הדלת. she, פותחת, opens, singular female, את הדלת, the door. היא פותחת את הדלת. To say, I turn on the light. As a male, say, אני מדליק את האור. I מדליק, turn on, singular male, את האור, the light. אני מדליק את האור. To say, I turn on the TV. As a female, say, אני מדליקה את הטלוויזיה. I מדליקה, turn on, singular female, את הטלוויזיה, the TV. To say, we're turning off the light. Say, אנחנו מכבים את האור. we, מכבים, turning off, plural, את האור, the light. אנחנו מכבים את האור. To say, they're turning off the computer. Say, הם מכבים את המחשב. they, מכבים, turning off, plural males or a mixed group, את המחשב, the computer. הם מכבים את המחשב. To say, he gives a gift. Say, הוא נותן מתנה. he נותן, gives, singular male, מתנה, a gift. הוא נותן מתנה. To say, she gives an advice. Say, היא נותנת עצה. she נותנת, gives, singular female, עצה, an advice. היא נותנת עצה. To say, he receives a license. Say, הוא מקבל רישיון. he מקבל, receives, singular male, רישיון, a license. הוא מקבל רישיון. To say, she receives a gift. Say, היא מקבלת מתנה. she מקבלת, receives, singular female, מתנה, a gift. היא מקבלת מתנה. To say, I love the winter. As a male, say, אני אוהב את החורף. I אוהב, love, singular male,
את החורף, the winter. אני אוהב את החורף. To say I love the summer. As a female, say אני אוהבת את הקיץ. אני, I, אוהבת, love, singular female, את הקיץ, the summer. אני אוהבת את הקיץ. To say the weather is pleasant. say מזג האוויר נעים. מזג האוויר, the weather, נעים, pleasant. מזג האוויר נעים. To say I'm very hot. say חם לי מאוד. חם, hot, לי, to me, מאוד, very. חם לי מאוד. To say she's cold outside. say קר לה בחוץ. קר, cold, לה, for her, בחוץ, outside. קר לה בחוץ. To say we have time. say יש לנו זמן. יש, there is, לנו, to us, זמן, time. יש לנו זמן. To say they don't have money. say אין להם כסף. אין, there isn't, להם, to them, כסף, money. אין להם כסף. To ask, what are you doing? When speaking to a male, ask, מה אתה עושה? מה, what, אתה, you, singular male, עושה, doing, singular male. מה אתה עושה? To ask, what are you doing? When speaking to a female, ask, מה את עושה? מה, what, at, you, singular female, עושה, doing, singular female. מה את עושה? To ask, what do you want? When speaking to a male, ask, מה אתה רוצה? מה, what, אתה, you, singular male, רוצה, want, singular male. מה אתה רוצה? And when speaking to a female, ask, מה את רוצה? מה, what, at, you, singular female, רוצה, want, singular female. מה את רוצה? To say, I want to rest. As a male, say, אני רוצה לנוח. אני, I, רוצה, want, singular male, לנוח, to rest. אני רוצה לנוח. To say, I want to eat. As a female, say, אני רוצה לאכול. אני, I, רוצה, want, singular female, לאכול, to eat. אני רוצה לאכול. To say, we want to study. say, אנחנו רוצים ללמוד. אנחנו, we, רוצים, want, plural, ללמוד, to study.
אנחנו רוצים ללמוד. To say, he needs to travel. Say, הוא צריך לנסוע. הוא, he, צריך, needs, singular male, לנסוע, to travel. הוא צריך לנסוע. To say, she needs to sleep. Say, היא צריכה לישון. He, she, צריכה, needs, singular female, לישון, to sleep. היא צריכה לישון. Would you like to download this lesson's worksheet and get even more Hebrew practice? Join my Patreon page and support the channel. Your support helps me keep creating new lessons for you. You can find the link in the description below. Until next time, keep practicing and keep learning.